FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, liuhusi Forsa Defeza Austrália, hala'o selesaun ba membru kandidatus FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, na'in 23, tuir tes karrega de tiru ba iha Austrália Army Skill at Army Meeting. Kestaun ne'e hato'o husi Komandante Komponente Formasaun Terrenu, Cesário Marçal Ximenes, ba jornalista sira iha Metinaro, Dili, kinta ne'e. Nia dehan ne'e hanesan ezersísiu ida ne'ebé sempre halo kada tinan, tanba sira mós hatene muito bem no ida-ne'e suporta husi Forsa Defeza Australianu, prinsipalmente adidu sira-nia kooperasaun kada tinan. Sira sempre realiza husi selesaun ne'e na'in 10 mak konsege liu. Ezersísiu ida ke tinan-tinan. Portantu, sira hatene muito bem ke hanesan ohin ha'u ko'alia, ne'e suporta husi Forsa Defeza Australianu, prinsipalmente adidu Austrália ne'ebé ha'u-nia sorin, sira-nia kooperasaun, depois de maka tinan-tinan ita sempre, ne'e ezersísiu ida ke hanesan regulár ona, regulár. Enkuantu se Austrália sira la fó, entaun ita la bá. Mas se enkuantu tinan-tinan maka Austrália sira sempre fó ezersísiu ida-ne'e ba ita, entaun konserteza tinan-tinan ne'e, ita-nia membru sira sempre halo preparativu iha Timor-Leste. I depois, hanesan ohin ita-boot sira hale'u liu katak sé mak liu, sé mak la liu. Só sira ne'ebé liu mak foin bá tuir kompetisaun ida-ne'e. Nia hatutan, sira ne'ebé mak valór di'ak liu mak bá, maibé sira ne'ebé valór la di'ak sei hela iha fatin. Nune'e sira bele hadi'a sira-nia an to'o tinan 2021 sira sei kompete tan. Iha fatin hanesan, atiradór espesiál Verdial da Costa hatete, prosesu treinamentu ida-ne'e hanesan faze primeiru kona-ba selesaun ne'e nian. Seksaun ne'ebé mak iha husi unidade haruka ne'e ema ne'ebé selesionadu nune'e hodi halo kompete dala ikus nian. Prosesu treinamentu ne'e, ida-ne'e faze primeira kona-ba selesaun nian. Hanesan ohin ha'u-nia komandante unidade mensiona katak iha kada faze tuir ninia sekuénsia ne'ebé iha. Entaun, husi unidade haruka ninia ema ne'ebé selesionadu mai iha ne'e, depois hodi halo kompete ba dala ikus nian. Entaun, iha ne'e, iha kompete dala ikus ne'e mak sira kompletu 23. Iha na'in 23 ne'e, ikus mai hili fali na'in 10, ho na'in rua rezerva. Entaun, ida ne'ebé la liu ne'e, sira orsida fila fali ba sira-nia unidade. Nia hatete sira na'in 10 ne'ebé liu segundu agora, kontinua halo treinamentu to'o loron 21 de marsu, hodi bá halo kompetisaun iha Austrália. Efigénia da Costa, STL News.